mokol ko thuyaron kan kanai tong mana haja Ati abli hai. Borok kalau kotor apa tong ini kisah gedali bama tong ini di ba? aw nu khanin a gedali tong marang no busse gedali tong nanang nung tini no sai padi nung eba ni a business bai thang padi eba ang bai tong di phiaba duitan bisingo kaisan chus ma khaine Ati ya kena kadi. koni nanya পুইলানো সাউরেনে তাবনি জরা হামজাগো খরকসাবাই কাজাগো তে খরকসাবাই হিনমানি অককলে একদম নাংমানি ন এন নং তাবুক জেসকপান হামজাগি তংনি জাদি কাজনে জরা ফাকে নন বিক্রা রাং গরৈ বরক সায়া হনৈন কাগৈ রিনাই আবনো কুবুই আ বাগৈনো জরা তংসিনি রাং আজিদি ইনকাম খাইদি ফিয়াবা কাশকক মইতুনারদি হামসামা বরকনি তম হামে সায়ানো সাইমান কাগে আমসু বনো বারবার চান্স তারদি Jotinin hamza borokno neng bar chance rena hani wansuk tongke of video special nini bagano aro kubama wansum kotro manai abage video no full kamke nai share khai reladi hamsama borno bar chance rikanke tamhungnai joto buji mane of full video nakyan kai Jingno tini jeustri horne jalani mung boyer devrma kami mandai bini hamza berni mung tina devrma kami kha dolai bekhani Pulia sekang selabai beri Facebook di sini lain nambarnya kok saya cacagi tong lagi ya. Amani tuman eba 2 mas olo cela obberni kami pulia malanya thangka te aprono khorok ni face to face bus kanggo malai nuki te khorsate khorsana cacag lagi ya. A din sal rok amo jepru montang hatai ketal khulu yediba a jorani kokrok. A bagi selabai beri a jora rogo logi baksa kahmi tomo bising tinyo montang hatai ketal khulu drop rogo wari kimunyo thangi berelok tongi lai mani. Teruk celate beri no rogowo borni bunga buha Simon ka I celabe beri hamzalai tomani ko aba kino khorni logi baksa tongmang borok ni relationship bishini abake 2 bosor complete inka but jora salsa beri bini ex boyfriend sumonto mongi celabai khogi tax khalemani manjagi rikha apro cela boyer singka tangi nini ex celabai message khai thngai tonanang ama hai singsa pro beri shaka Ang kebo pai message thengmani kerei ano ama hake hamya sai majra ta berdi buri ama shaka burni kugo ati kongno kane chala boyer map khlai rikha borok engi kise misa mistake engi bamanu tongsitong amro saitongene chanai chala ati wan suma pai map khlai rikha kubikok henkai chini borok ni amono kotor mistake jodi norni hamsama kasaro nini partner eba hamsama borok nono chala khye theng tomani mancha khankai pulia pruno kageri mani kaham Neng tongi pano se tomu hame tongu henkai bujina sidi bonono kubi bekawe hamsakya neng ama hai borokno kageri mani kaham Chini okongno bujiman keba o biduno nine hamsama borno share khairi di neng bahanyo angme jodi ama hake hamsak tongpurwo mungsasak tomu hame tongi mansake angtinono map khaya kageri na hene neng bono saimano oki phajite chini main topic o Jela boyar bini hamsam beri tinano pula pro map khairi ma yakolo hanyo hai berile Google Pay te rang naharlai message thingi toman se manjak riwuka aunor kuno khanaka sela boyar bini burino ekbar map khari ma yakolo bini hamza buri hanyo ha Google Pay te rang nahari se message thingi tomani manjagi rizauka a jorake buri chawo ano awashina map khari risidi angte otomu hamya tonglak Berni kugo ati kono khanai yang sela boyar o berni hamsama darti hanyo hai map se khlai rizauka mane hamsaka hamzuka hanman kokta pula purwa map khaya tabu hanyo map se khai rizauka henke chini video nai tune choto tara baitulti manai song norno wan sugin ale sidita borokno amsake barbar chance mani kahamdang khana tangi hinkai o video ni pathoko nor joto buji manai oke pathitesa chini main topic o Jela borok rang pusa income ni bo tension hamsama buribe chalak thokokjak tomani bo tension ni dartinyo a sal jorani simi jela boyer ekdom bishas baye bini berino salbrum overthinking khlai negative bangse wan sukjakte engma bai jela boyer daily no buri tinano call message khai check khlai tongkha ama ki salbrum prom call te message khaima bagino ayang buribo kise misa tebo tamsanai kosto jala hingja khana salbrum prom se call message khai check khai tongkha ba beriwa kise misa jalangja khana je bini jaga thang wan suna khanga ta te chelabo o beribe amsa thokokjak tongkha ba belaino overthinking khai eba risitinya ni changka baka bisingo
Waise wusuke beka kosto soime ni dartino jela boyer saksajung thnya hne robo naike haipono bekano crack khlai thya soi tongkha jela amo hake khorokni ni kasaro overthinking khlai rishitei salbrum khete metek walaimang borni jora laiei tongmani phiaba obri hanyo hai college ni alka jela katal base hamjakle tongmani manjagi riuka apro yang jela boyer ke beka kosto nangai borni bumana kolke sajauka ano kari se alka jela be hamjak tongo Berino kisah kaham kok se bozo gradi perenggradi hene jelas seharga. Te berin buma po sawo. Au cini borno seng kok kaham sano perengwana hene. Korni hamzale tomo jaga beri amo hake se manjak riu kahan keba. O beri tewesha tabuk. Last chance map sanjau ka jela boyro. Tangi hinmale beri bono thine kiri jagi map sanpo amo kahai kokta. Map sane hamui tomani olo. Finally paite go hangai beri bini X sumonto banyo. Hamzage restaurant rogo thangai beralei photo bozaro tongka jepur yang jela boyar saimanei berino kam hame kok sengpuro o buri darino saurika neng baitai tonglia kakla sine hine abagi jela o buri bumano barbar kol ke saka haipono buri bumabo tamle khanyweba o bosasuk se amaka tongo kheba bumabo khete mete kok sawino satke pheri thangka te buribo bini ek sumonto mungi jela bano tawke hamjlai kahamke tongsine hine je jela boyer ka kagirika abuni darte yang jela boyer joli jaka faltu buri sinal nono amsake hamsake ang rang rimani mani rok pai rimani jotono kiple ribadi breakup seng khankai ani mani joto ridi jela boyer jolwe atikok sama darte 2025 bisini November mano hankai manik bandaro khorni las malai buri je mani te rang namani amorok kiple ribakya bini jela boyer no manengka jela boyer yago je manei te rang namani buri tina joto kiple ribakya 2025 bisini November mano abhai kok henke men kole amono jela bai buri te tonglia kakla sine hinino o jela boyer bini hamza buri tina no je manei rimani joto kiple na ka rang mona ibakya henke te boring awa direct kakla mani no kala khebele hediba kakle pemani olapano jela boyer thamsino control khaimani darte bini buri tina ni photo Facebook o viral khai rika haipono jela boyer tewisa a photo delete bahino khai rika khorni jani jalama tongmani yakluno jela wansuka ang ani berino sinal falto hene kotuge joto mani kifel namarok anino chali angkhana jela saksajung bini ati tomuno chaya go siui te 1 weeks ebake 7 dini pore direct berini nogo thange map sori sanike je angna tomuninka ano owaisana map khachidi tini nisimi seng khorni kahamgena tongle siwona jela ati kok sai bini berino map sanka te berini family bo o berina kok sanka ninile alkate hamjome jela da tong gre hine apro beritina saka alka hamjomani jela to gre ang boyer besimna hamjagi tongo amase bane blake resitio blake kutugo blake hamesa hno amni darte seng haksalange kakai tongmani ama kinu khungo jotona kam hame kok salame besintino o bribe chela tese kathawi milina kok rima dartino berni family tabo hunka yang chela boyro sawi horka noroknino jorangke jingno naya koi kahamge kai riwana haipono ningbo tabo rang poisa income ni lama naituti berni family ati kok sama dartino yang chela boyer hunka rang ajina hanei father haseo thangi pakya but jepro chela boyer father haseo thangi rang ajina thango apurin chimno buritina hanke chance ngai bini x jela sumontabanyo niyo iaroko yagromi photo rui hamslai tomani post khai tongka te ochla boyer bo barbar call khemani boyer ni number henkai joto jaga number block khai care khayagano kagari suka buritina dewarma amonka chela boyer dewarma bini story chinwe share khai samne jata bini khani kok ta pathiko chela boyer dewarma te chigonsa kok saka ang o buribe hamsege thangla shige tongmani aing chela joto saimanu tangi hinkai ang agino a chela bai kok sama jora pulya tola sawi ribajak amsuk saimanma olphano se bini ex boyfriend eba ex chela chini hamsama kasara habai kebeng tongu o chela ni dartinyo tabuk jeng hinkai kaklanya nangka te buribo dos no khoroksa bai tongmaya tabokhe borkunino nokrogo thangla shige tongka ano ke kibirika agi ke buri buma ano hamesa ya rishi ganang rohin kotugo tabu borni chere borni busa de ke tomani nugli dangkhana chela boyer ama hake bin khani kok sawi cheno khanarika abono kari chela boyer ob buri pe agi tamjani doctor ko thangmani tamjani kagos puro botongo rokhni cheno saka tabu bo ob buri te se bin live kipli phake burino accept khlai nanai hini chela
boyarni khani kok manika amsike borbe thangjago amsike borbe chalak thangjage yakare khibir jama olafano oburi tewise bin laibo phakyankai je chela boyar accept khlai napinai chau manike basga hamsa kana wansuk thangai temo blackena kubai bekabe hamsa kana ta amsike baba yakar jaka baba thangjak tomo olafano se aburi tesia kiflei mana mo jungjago henke amuna kubai hamsa wan kana saimaleta kubai hamsa ma tamon henka chela boyar je kok samani story to jeng noro sawi kana ka phiaba o chela boyar ni kok bosak jorte kubai bosak jorte tatal amoto jeng bo saimanya yakulo jeng o buri be contact khlaibo nakya buri khokti jeng khanawi semaka o chela ekdom chalak ang bona hamsa mani bose jabardast ke bini nogo tlangu thanyaro khane ano sikiroi hamsagu abon dartish ang I chela boyar we hamsake logi baksa matongu bini nogo thaya hankai real lamo kalai thanyaro khane sawai sikiroi bini nogo tlangu ani tekeba alka chela kre bonasimna hamsa mani bo kisa keno chalak thanya kok sawai ano sikirma darte ang amsuk jala kosto tongman liya bini oma haki dom kiroi sikirma ni darte no ang jala nangai bono tine kagrika bore tina ama haki cheno sawi khanarka manengka chelabo tabo hingke bini ka hamsawo boribo bini ka hamsawo kebono sakni chaya gosila liya tabo ati ingtong hata bor ni jeta hamsamani story jagawa abaki sabo kubui sabo tatal bujina blaino kotok jeng boribe bo kok samani call record bo nangkangke norok bai share khlaimano jeng oboribe kok saman yagala bojori bini kok samani share khari ni sakangke jeng oborin kobo norok no khanarnai abaki paithogo jeng sanai boribe chela pula hamjage kachana kokrlaima jaga boi kasara habai kebema darte borok kaklaini tongkhankai aro je kasara hapnai x chelate borini chayaklai borile khoroksana se kokrijak tangi te x tax robai choli tona nangba jodi chela boyer bo I borino blackmail khai sikiroi dom kiroi bobai hamjagri ton khankai amo haijaga ke chela boyerin bo chaya angai manu haibono borokni I keso henkai chela bai borino hamjagi tongo teitamle sasineba lokron wansugina seta borok kajana koksir laja kengaba aro jeng to mungsa sana kerjaka norokno je bujimani komani kai sasidi but taboni o hamjama belaini wana ma singsa tini nungbai tongnai chanai khana kajana jora porke te khoroksa bai tongnai te khorsa malani ama bomdi styling khaba nungkeba maimi songai moponi tonidi maichana jorake boise maituk moituk tlangi sai tongai su chino kokno bujiman kha eba chino koktheno bujiman khanke video no share khadi nungkaba maimi songai moponi tonidi chana jora hangkai boise bangkhare mai taske khore mai sabi ke sai tongkha garo saboni lapungkha norno wansugna chidi songna keba alka chana keba alka wansugdi bujidi video no share kara jaja khangaba